Tabweranso ndi uthenga wina wapadera kuchokera ku Crazy Buses. Mitengo ya basi zathu ili motere: kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre 15,000 kwacha, ndipo mwana 12,000 kwacha; return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre 25,000 kwacha, mwana 20,000 kwacha; return ticket 45,000 kwacha, ndipo mwana 35,000 kwacha. Ndipo kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha; return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi 3, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutha kugula tiketi ya basi pa Mpamba, Airtel Money, Ecobank, FDH Bank, Mo 626 komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp ku 0886 780 355. Katundu tumizani pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata inachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani? Achimwene, mulandire moni mafuta a nkhosa kuchokera kuno kwanu ku Nyasalande. Moyo kuyenda bwanji anzathu kumeneko? Ife tonse kuno ayi, moyo kuyenda ndithu, tikusuntha achimwene, basi pang'ono pang'ono, zina ndi zina tikuyiwala basi. Pachatu ndinakuwuzani kale kuti tinapanga chisankho chosakonda kukwiya m'malo mwa ina ake, komanso tinazindikira kuti pena kukwiya ukhoza kungokupangitsa kuti udzisowa mtendere nkumangodwala matenda ambirimbiri. Leronso ndiloleni ndipereke sawacha kwa nkhwantha za maulendo pa basi kwathu kuno za Khweze. Munthu kungokhala ndi ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, ayi dala, sizifunikanso kuganiza kawiri katatu. Basi zabwino kwambiri ndi za Khweze basi. Zimasunga nthawi, zimayenda bwino kwambiri, zilibenso mbiri yoyipa ngati zinazi. Munthu una leronso ndikuyamika kumwamba chifukwa cha moyo. Achimwene, zinthu zinazi sizimafunika kumangozitengera mwachizolowezi kuti kumada komanso kumacha. Zimatengera kumwamba kuvomereza kuti ayi, apatseni abwantasawa nthawi yoti abakhabe ndi moyo. Mwanjira ina, kupezeka ine ndi moyo ndi Ambuye basi. Zochitika zathu zogwetsa ulesi, komabe Mulungu amatichitira chifundo. Ndikudziwa kuti ukudabwa kuti koma Obwande, agule wamkulu onyata ompingo wa Aloni, mukuoneka kuti lerotu mwadza mwauzimu bwanji? Kodi mwapalamula chani? Ayitu, ngatinso tikupalamula basi, ndinali ndi nthawi yolingalira zimenezi basi. Ujeni, akupitirizabe Lameki ndi anzake ena kupangitsa mademo. Achimwene, mbali inayi malume a Jeremani akumakhalanso nawo akupangitsa zawo, akuti kaya misonkhano ya nkhani zokhudza malo kaya. Ndiye kumeneko akumakambapo kuti ayi, ife timatamba, ife kumachita kudzichemerera kuti mzungu mwini malo amenewa ngati sapereka malowa kwa ife anthu akumudzi, tikamutambira usiku. Ifetu ndife akujeni ife. Mbali inayi Lameki akumakhalanso akutsogolera ena, akuti tiyeni tichite mademo wochatsika tanzawo, tikuwapatsa masiku 7 akhale atatula pansi udindo. Zinthu zikunyung'unya uku. Ndikudziwa mukufuna kumva kuti ndiyeno Obwantasa, maganizo anu pamenepa ndiye ndiwoti chani? Aa, pepana chimwene, maganizo anga akhalabe osakomera anthu ambiri, koma paja ndanena kale kuti kwathu kuno anthu makono akati tikupita ku msewu ife, zinthu zakwera mtengo. Ukayang'ana phata la chimene chikuwapangitsa kuti tikupita ku msewu ife, nkhani zake zomakhala zingapo. Ndi ufulu wa anthu kuchita mademo ngati pena pake akuona kuti akufinyika ndithu. Komano panopa za mademozi, aa, zinalowa madrama achimwene, bizinesi komanso maluzi achimwene. Kuseri kwa mademo zimadzaoneka kuti anthu akumakhala akukumana ndi ena ake ndi kumalandira kangachepe kuti musadandaule mabwana, nkhondo timenya, timenyetsa mademo ovuta kwambiri. Za mademo anthu anazolowetsa chibwana. Ine ndikafadala mlamu wanga uja tinkakondanso makayenda nawo, koma nthawi zonse tikayenda pobwerera ku nyumba timakonda kwaona atsogoleri athu amademo aja akumakhala timabungwe kugawana ndalama chimwene. Pano ndimayima pachulu ndikumanena kuti mademo kwathu kuno akusanduka bizinesi. Anthu ena akakapsa njira yopezera ndalama mwachangu yumakhala imeneyi ya mademo. Kwatenga anthu amene sakudziwa chimene chikuchitika basi kwauza tiyeni ku mademo uku. Mademo a mtundu wanji? Haya, tikufuna malita achotsedwe ntchito chifukwa wakweza mtengo wa shuga komanso nsalu ya bafuta. Koma tsopano nanga nkhani zikugwirizana chani? Anthu kumakawambidwa ndi mphepo akuti ukachita mbindikiro, koma pansi pa mtima nkumadziwa ndithu kuti tapochera zathu zochuluka, awa tingowaona ina ake yopukutira misozi basi. Makono namuuza kafadala kuti mademo aliwonse akamachitika ndidziyamba ndaona kaye kuti akuchititsa ndi ndani, ali ndi chochita china cha phindu. Zikuoneka kuti ambiri akumakhala ndi mikwiyo yawo ya maluzi choncho, ena mwina ulova umene ndiye njira yachangu yolemerera yumakhala mademo. Tiye ndichititse mademo podziwa bwino lomwe kale kuti anthu ambiri ali ndi mkwiyo basi akumatengapo mwayi. Komano vuto lumakhala loti anthufe mikwiyo yathu ndiye tinayo ndithu, ndipo timafuna kupanga mademo oti anthu atimvere, koma chifukwa cha chibwana chimene chalowa pakatipa ndi anthu otitsogolera mademo basitu tikumangoyenda otiona nomati obwantasawa alibe chochita, angofuna kutiwonongera nthawi. Pano zinafika poti zina zimene tikumapempha tikamayenda mademo sitikumadziwanso tanthauzo lake komanso kuti zingachitike. Timapereka chikalata lero cha madandaulo, kenaka kungopita masiku ochepa timakaperekanso china cha nkhani zomwezomwezo. Pakangopita sabata winanso akumadzuka, obwande tiyeni kunsewu tikapereke madandaulo athu. Ndiye timakaperekanso madandaulo omweomwewo kwa anthu amodzimodzi omwewo, osadikiranso kuti ayankheyi. Ndikukhulupirira pano m'maofesimu zikalata za madandaulo zili chimulu chachikulu, oyenera kuyankhawonso akumati akakhala akumati kuti ndiye pamenepa ndiyambira pati. Za mademo ndikakhala pena ndikumadzazimvesanso achimwene. Anthufe tili ndi nkhawa koma tilibe otinenera nkhawa zathuzo. Mwina ndi chifukwa chake anthu akumadzangoona kuti mwina kapena tikayende kupita ku msewu mavuto athu ena ake mwina awamvako. Makosana otsutsa amene amayenera kuti azitimenyera nkhondo masanje eni ena amwene lero ndi kulibe chabwino. Makosana ha alliance akudutsa moyera kwa basi, alibenso watsutsa amene amayenera kuti adzitsutsa zinthu zikamakhota atanganidwa koopsa kulimbirana maudindo. Anyamata amtambo ndi okhumudwitsa kwambiri. Zina zake zikamachitika ine ndimapsanaso mtima kwa basi, kulakalaka kungodzuka ndikangowapatsa onse makofi. Nanga chimwene mungakhulupirire kuti zilumika ziwiri tsopano zapita, anyamata akumangokangana nkhani zosadziwika. Nanga zimene zindizoona 2 years akumangoti wo kumadabwitsa koopsa. Ife kuno kumudzi kumadzifunsanso kuti koma akuluakulu chikuchitika ndi chani? Ena akumakhalabe ndi chiyembekezo kuti ayi zonse zitha bwinobwino musadandaule, koma nthawi nkumapita ndipo mwezi wa mawa tikhala tikulowa chaka chachitatu. Panopa ukumati ukakhala ukumaganiza kuti loko atati iyayi tiye ndipite ku msonkhano waukulu tikasankha adindo, zikatha bwino kumeneko, zikwanje zija sizikayendanso kumeneko. Tisanama chimwene, amtambontambo akhala okhumudwitsa kwambiri. Za mpingo wachikasu wa bebe ndi mukudziwanso ino unakhala pansi bebe anazitaya, unagonja. Chiyembekezo chathu chinali mwa awa mtambontambo, koma kaya ndi minyama kaya cholimbirana chosaoneka amwene. Ish ayi. Mantha anga akumakhala poti tikapanda kusamala tikhozanso kubwerera ku ulamuliro wa chipani chimodzi. Anthu tikungolankhula kulankhula opanda kuchitapo kanthu. Makosana okwapatira tambala tikuwatukwana mtundu wonse, koma tsoka ndilo zikuoneka kuti tikawatukwana amenenso akuoneka ndi okhawa atu. Ena tabushala kuli zii. Zimenezi ndi zimene zikumandiopsa chimwene. Zimenezi zimandiganizitsa kuti komatu kupanda kusamala ndithu tifika pa mulingoti awa alipo okhawa. Ndiye ndi chifukwa chake anthu posowa wowalankhulira akumakangoyenda mademo basi. Tsoka lake owatsogolera mademowo akathyali oti akumakhala kuti apochera kale zawo. Tilibe kothawira achimwene. Takumana tokhatokha adyera. Basi, mwina ifeyo bwanji tasafe tingoyambitsa chipani chathu. Chafera Nthengo Democratic United Force Transformation Congress Limited Association Party. Ndimati ndinene kuti zitukuko zikuchitika inde, koma ndimafuna ndikumbutse kuti kumwerakutu zayima zitukuko. Sitediyamu ya Mwanza ija palibetu chikuchitika. Komanso ndimalingalira za msewu wa Blantyre bypass, Chigumula, Mpemba, uyo mpakana ku Chileka, Lilangwe, msewu umene umayenera kufupikitsa mayendedwe mu Blantyremu. Kodi zili pati? Ndimaona ngati ndalezi tidziika kaye pambali pochita zinthu. Nanga ndatukwana ine? Ndatukwana? Ujeni, barman, mlamu wanga ukanchacha amakupatsani moni, amati akuti mutifunsire kwa wotcha nyamayo kuti kodi mutu wa mbuzi masiku ano uli pabwa ndi devaluation iyi. Atha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande amavuta kunyasalande sungamvetse.